Morning tinejaki nde ku Taiwan munzinda wa Taipei pa 19 December 2025 yemweyo bambo wina dzina lake Chan Wen wa zaka 27 anapanga zoyipa uchifwamba edi zakhala m'manyuzi all over. Chan Wen ananyamuka kupita mtawuni pafupi ndi kungati ku station, ku mall station chonchi. Atafika kumeneko anatenga ali pansewu anatulutsa ma smoke bomb ndikuponya kena kuphulika ngati chiutsi chonchi kukanga tikufuna kuaphimba anthu asaone. Kena wanatenga mpeni zonsezo kuti anthu amajambula zili pa kamera, atenga chimpeni kwamba kuthamanga kwamba kubaya anthu kumathawa kulowa mkati mwa station mucho kumabaya so anthu uko kumaponyaso majani ma smoke bomb achi. Ma smoke bomb cholinga chake china chongofuna kuti anthu asamuone akamathamangira nkumawabaya. Anatuluka mmenemo ndikukabisala ku hotelo komwe anali, kutulukaso mu hotelo mucha kupitaso ku station ina kuyambaso kubaya anthu chimozimozi kuponya ma smoke bomb kubaya anthu mpaka na polisi anamuchita surround. Atampeza anafuna kuthawa, anali mwamba building atanagwa anakamwalira kuchipatala. Koma rampage yakeyo wapeza kuti anthu atatu anamwalira pamene anthu 19 anavulala. De ngani ino inaliyo ni munthu ndi ndani akuchokera kuti chifukwa chani edi nde chomwe angodziwa choti ndi wa zaka 27 anali ngati munthu wabwinobwino ndithu olo ku skulu kwake analionera kuti panalibe vuto lina lililonse chapeti sanali pa ntchito. Nde uvesa chisoni makolo ake amayi ake ndi bambo ake ananyamuka ayenda kukafika mtawuni nkugwada pansi makamera anthu akuajambula kugwada pansi akuti akupepesa chiwembu chomwe mwana wawo wachita, akupepesa nkhaza zomwe wapanga mafamilies ena kuti no at the same time as much as uyu ndi wachifwamba wapanga zoyipa waononga miyoyo ya anthu. Now kuyang'ana no makolo ake oni kuti sisi kwakhudza iwo anali ku nyumba sakudziwa kuti mwana wawo apanga chani, koma dziko lonse likuyang'ana iwo ngati kuti iwo apanga nawo chifwamba mpaka nakagwada pamaso pa dziko lapansi kupepesa kunena kuti pepani zomwe mwana wathu wapanga pepani. Edi kuti sometimes anthu ola achifwambawa zimene amapanga amakhala sakuganizira sakuganizira anthu amene akuachita nkhazawo, komanso at the same time sakuganizira abale awo omwe chifukwa just for the fact of kunena kuti iweyo wachifwambawe wagwidwa ndipo uli ndi abale ako adzidziwika kuti ndi abale ake to auchayana panga sija nawonso zimapeza kuti zikuapanga affect miyoyo yawo. Anthu akuapanga jaja kwayang'ana mwina mwake ngati kuti iwo anapanga nawo chiwembu pamene iwo sizimakhudza samadziwa nkomwe kuti munthu yakuganiza chani. Edi zomvetsa chisoni koma zomwe zikupangika nde iyo update chawi ya zomwe zapangika ku Taiwan, ku Taipei zikumombiri.